akuluakulu 2005 aphungu ena amafuna impeachment ya Bingu analuza chisankho 2009 ndikunena pano ndi history. Zaka 5 zapitazi taona malamulo opusa. One of the worst parliamentary meeting in the history of Malawi. 16 September theka la phungu amenewa anauza chisankho. Olanda boma mu 2020 anapeza tsoka. Chakwera anagonja pa 16 September. His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika wa Democratic Progressive Party analara tsogola kotero kuti sangapezekenso. 2013 Yeremia Chihana anapanga ripoti yabodza kunena kuti Bingu wa Mutharika anasiya ndalama zokwana 61 billion. Madokumenti amaonetsa analibe official letterhead kuchokera ku mabanki amene amanena it was just a political propaganda yofuna kuipitsa mbiri ya Mutharika. 2020 anabweranso anagwirizana ndi MCP kuti agwetse boma la IPM. Anayambisa motion ku parliament Constitution Amendment Bill number 2 munali 50+1 amakakamiza president wa nthawi imeneyo Professor Peter Mutharika aitanise chisankho pa 23 June. Chakwera anamulonjeza kuti APM akachoka adzakhala Minister of Finance. Saulos Chilima nayenso amadikira udindo omwewo. After July 2020 Yeremia Chihana sanapezeke mu cabinet. Anapita pa Times Television. That was August 2021. Amapempha unduna kwa Chakwera. Akuti makhala frustrated because munkayang'ana kuti mwina mwake akuponyanika mukhala minister ndata kuphonyana osakupasani kaudindo chifukwa chake munamba kukhanga ndi kupsya mtima because you are a frustrated man, so mukumabwera parliament muja with your frustrations trying to put holes and punches in ujeni. What would you react to those things? Would you mean you are crying for a position Chihana? Nthawi zina you have the desperation kuti uthandize ziko. Ineyo by nature sina bado nduna ya sina bado kuti ndizakhala nduna ya ineyo nali ndi malingaliro osati kuti ndichizobisa ya malingaliro kuti ndikhala nduna analimo poyamba kwambiri koma anali malingaliro kuti ndithandize boma kuchita create 1 million jobs. Your Excellency Chihana akuti mutapasa u cabinet minister ene portfolio masiku 100 asintha dziko la Malawi linolo ntchito 1 million zijati amba kuziona komanso asintha zinthu zambirimbiri. Akuti even atati apanga resign iwo ngati phungu wa nyumba ya malamulo ndikugwira mu office yanu, Office of the President and Cabinet, apanga zinthu zodabwisa. Akunena okha kuti sizingatheke kuti tiayesa amenewa kuti after 100 days tizatengeso pano ngati akuti namiza tizakugendani miyala tacha. 2022 Chakwera anasanga Sostin Bengwe kukhala Minister of Finance. Yeremia anabwereranso pa Times Television. That was 26 November 2022. Analokwiya chifukwa kwa Ntere sanampasa unduna. So muli ku opposition. Ndikhala ku opposition. Koma chipani chanu cha Ford chili mboma. Tiyaphungu awiri panopo wina ali ku boma ine ndikhala ku opposition. Chifukwa ndikuona kuti inu ndinovuta. Akhoza ndinovutadi koma achwa ndimakhulupirira kuti my freedom ya cautious should be properly taken care. Can you explain to me why muli ku opposition pamene chipani chanu cha Ford chili mboma? Sinaiona agreement sindizo chimene ndizipanga kuboma ukoko ndilibe responsibility koma ku opposition kuti parliament ntchito yayikulu kwambiri ndi oversight. Ndi oversight yabwino imachokera kunoko kuti opposition chifukwa kulibe kuti huipe wanene kuti ulankhulezi pamene kuboma kuti azine usalankhulezi pamene ne kunkaka ndi uchi sinafikeko ya kunkaka ndi uchi ndikuti sindili kuunduna sindili pa responsibility palibe munthu amene ndikumuziwa kuti so nkulakwa kunena kuti munakwiya chifukwa choti sada kusankheni nduna anthu akhoza kuganiza choncho ya ndikufunsa ninoyo ine yes or no unduna na maufuna
Chifukwa nali ndi malingaliro oti chinthu chanaphunzira kwa akwazi chanali ku MDC kapena ndikhoza kuthandiza. So pothandiza kuchita set date kutani munkafuna kuti sizo zokha pananinso zina kuyenda msonkhano kwauza Malawi tiye ndivotera chakwera sinaenda so kwambiri. Okay, so cabinet yatuluka and your name was not there ndi munakwiye mati sindikhalanso kuboma. No, definitely I don't have a role to play kusaidia boma. So poyanga funso langa mudakwiya ndisindiyankha funso ilolo simuyankha sindiyankha mwati kwa chochi. Mkulu amene ndi Ford analuza chisankho ku Zimba October 2025 anatuluka Ford ndi kwa DPP. Cholinga chake amafuna ticket ya DPP Kurumbi Central. Unfortunately Meki sina moyo kutero anabero anaika austerity measure ngati unayimira DPP kusalima usapite kudedza ngati wakongereza. Chihana anayimira Ford ku Zimba maamula kukana kuyimira DPP Kurumbi Central. Now utamvere zimene akunena anabero zikuvuta mawu ake akulimbana ndi akulu a DPP. Timafuna tiwakumbutse a Yeremia Chihana 2020 anatsogolera parliament kusintha malamulo a chisankho Constitution Amendment Bill number 2 anayambisa ndi Chihana. APM sanachite matukutuku anauza chisankho ndi kunyamuka kupita ku Page House. Ndelero Meki yasintha malamulo kuona kuti Yeremia Chihana asayimire DPP Kurumbi Central akukwiya ndi kumanyoza National Executive ya chipani. Kodi chairperson wa Meki ndi Jabi Mhango nanga Chief Election Officer ndizomera ngwira. Yeremia Chihana apange blame Electoral Commission and moreover iye wabwera kumene ku chipani ndikunena pano miyezi 3 ananyoza Bingu 2013 amene akuti Bingu ali ndi ndalama 61 billion zinali zabodza. No document, no letterhead, nothing. 2020 anatsogolera motion ku parliament anagwirizana ndi Gordani HRDC makoti kuti amuchotsepe mpampando. Chakwera anamuza kuti tikatenga boma tikupatsa unduna wachuma. Zinavuta. You think there is a regret now? Kwambiri. All of them is a big regret. Including Ford? Including Makamakaso Ford, it is worse. Ford is regretting kuti munapanga mgwirizano ndi Tonse? Kwambiri, upanga regret kwambiri. Chwa palibe chimina angane. Is this the concern ya party president? Ngati party president sa kunena ndizaye koma ine ndine member of parliament ndikuimira anthu I'm elected. Okay. Ndiye na kunena zintoti. Yeah, so my question is Chihana anakuwuzani kuti akuchita regret? Asogolera nthawi zambiri sanena. Okay, so za regret is kuchokera kuti? Inezo kuchokera kwa ine ngati Phungu wa Ford amene poyamba nali ndeka palopotira awiri ine ndupanga regret kuti tinalowa mgwirizano osazindikira zimene tikufuna. Osagwirizana in advance kuti mupanga chani sina kupangana bino. Sana sainulane Ford ndi saina kuti witness koma zimene zinali ngati samaziziwa. Anongopanga izozo kukamuzi institute kupanga witness ma document. Koma zimene anasainana mchampaka panopo sana tiuzo kuti anasainana chani. Chimene ine inapita mti commitment yose. Disabise ya chwa president ndiuziwa national kuti si munthu oti wachilendo ya. Achakwera? Ndiuziwa national kwambiri. Okay. Kufanga ndiyamati ndizibisa ndizinakwisa. Chwa ndani kuti magrupira za chilungamo. Yeah. Na grupira ngati munthu wa Mulungu ndiuziwana nawo koma mugwirizano sindinaone sindikuziwa. Andi mukhoza udabo mongofusa izo zokha. Ngati panali ni Phungu or chipani chimene chinali very committed kumgwirizano osauziwa. One of them Phungu wake anali ineyo. Chifukwa tinafika pa stage yoti tiyena kupanga ma decisions za ziko and ineyo na party yathu tinagwira ntchito. Makamaka kuti tipange set date inachokera kwa ife ya Ford. Kuti mpaka tivomerezane ndi zimene anapanga court, tipange plan, tilowe parliament, tikapange decision yoti date ya pa 23 ipangidwe. Phungu wake anali ineyo. Sizinali za pafupi yayi. Posachedwa amafuna kubwera kwa Ford amukananso zili ngati Uladi Musa anachoka DPP kupita MCP
aluza chisankho kumafuna kubwerera. Same applies ndi Yeremia. Anachoka Ford kupita DPP kuti akayimire Lupi Central. Zavuta akufuna kubwerera. Akuluakulu, let us try as much as possible kutesa ndale za mtundu umenewu. Munthu asalowe chipani posaka zinthu zabwino. Ndimanena dzulo kuti DPP ikhale samala. Akutenga zimbalangondo kumazipasa maudindo ndikusiya mafuti soja. Zikuoneka zophweka lero wamukumbukire kumene mukuchokera. Boni Kalindo anamangidwa. MCP inaononga mamiliyoni ndi mabiliyoni kusaka Bakiri TV. JP amatukwa na anthu amafuna boma lisinthe. Mtanyiwa Lighton Mangochi amadzudzula boma munthawi yovuta. Mademo amalesedwa unalizi bwanji, no freedom of speech. Ndiye lero mwatenga boma musakhale udzikonda. Think about the people who sacrifice everything kuti inuyo mukhale pamene. 2030 chipani chifunanso anthu. Ndiye inuyo aziphazi musaononge mbiri ya DPP. I will keep saying this over and over again. Akuti mudikire. Abale anu osakudikira ifwa chani. Of course ndikudziwa aliyense sangapeze ntchito mboma. Koma pali zambiri mukhoza kuwapatsa. Ma business mwapangira. Anthu olemera kale kumangodzikunikira chuma. Koda zanu safuna ndalama. Chilichonse chikhale chanu achibale zibwezi. What about food soldiers? Akudandaula kuti mafoni munasiya kuyankha. Ukulemberani message pa WhatsApp. Mungu ajesa brutiki. Kodi kupanda anthu amenewa mukanakhala bwana? Zibwezi zinali kuti pamene food soldier amagona ntchire. Ndelero akadandaula mukuti dyera. Inunso ndadyera. Ndakumana dokha dyera. Ine kuti ndizikamba za mbuyo pamene ife tupita chitsogolo tikusiyeni ino at times nda Bakiri TV muzikamba za mbuyo. Bakiri TV zikumabwera banje. Zikumabwera fa Malawi akumamvera Bakiri TV. Ndelero muzikanena kuti dyera. Yalamako. Ine sinimafuna kumuyankha wa Bakiri TV. Ndiye choyamba mawu kuti Bakiri TV aini yake Dr. Bakiri Muluzi, president wa chipani cha UTF wakale opuma, amene sanakhala president wa dziko la Malawi, anakana kwa Ntuwa Galu kuti siwowo alipo wina amene amagwiritsa ntchito dzina la Bakiri Muluzi. Lero Amalawi akumakhala m'mabawo kumamvera mabodza a Bakiri Muluzi TV.